Nono siniya babi tongphuru, swba bwkha methewina. Bwkha dale da wansuk tongphuru, swba ano khakchang rwsina. Hamung siniya babi tongphuru, swba bwkha methewina. Bwkha dale da. Boyar kwchang bai baksa gwdalwi, boyar kwchang bai baksa gwdalwi, khumni bahai bolaya. Khao wansukjak komungno twiwi, khapang kha kobor chao. Khao wansukjak komungno twiwi, khapang kha kobor chao. Bwkha dale da wansuk tongphuru, swba ano khakchang rwsina. Hamung siniya babi tongphuru, swba bwkha methewina. Bwkha dale da. Saslang thangwi maising salphai khe, lob lob siyari kwlaio. Saslang thangwi maising salphai khe, lob lob siyari kwlaio. Lai thangjak kokno muitu manhor khe, mokolni muktwi yoro. Lai thangjak kokno muitu manhor khe, mokolni muktwi yoro. Bwkha dale da. Lembusurani yagulo chwng haino hai phai sokpaijak oro Obichoron amchaio. Chwng nugwi mankha takhuk tei bukhuk song belai jwngjalni bisingtwi nok huk yakarwi, kami yakarwi, obo hai khe rwngnok rogo eba khe buphang tola rogo obo hai khe lelalai tonglaimani. Phaidi borokni khuktwino khwnalaiano thaiya thaiya khe, bo bahai jwngjal rok kokti salni horo kirima singsa borok manjakha. Chini bukhuk khoroksani yang yagra phasing tongo. A dinni horo bo bahai, bo bahai norok nugwi mankha je bo bahai, bo bahai kotor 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 rok hinwi khwnakha, keboni nok huk bayu rok hinwi khwnakha, nwng khe bo bahai nukha nwng a dino? A dino chwngbo thujak ba, hwnkhe ulo khe sago watwi phai pai phaikha, nobar kotor phaikha, ulo khe kotor phai tin rok tong thangbai khe ba, hwnkhe chwngbo sijaka ulo khai, hwnkhe sijaka hwnkhe nok rok tlang thangbai khe hinwi nukha, chini nok bo tlang thangbai khe nok rok bo jotono tlang thangbai khe chini bo. Hwnkhe chwngbo watwi rok yachaklai ya, kwlai kosto khe ma tonglai kha ta. Hwnkhe tabuk o oro bo hwnwi khe ma tonglaio. Buphang tola rogo ajung kutung lai ma tonglai ta. Nok bising rogo haino thulai kosto rok khe ma tonglai kha ta. Hor bwswk kakha norok oro je school o tongphai? Tini bai hwnkhe 3 din wngkha. Hor tam ta oro bo. Hwnkhe o jaga o je chwrai chikon chikon rok, norok bwrwi borok rok tongnani bagwi bo bahai osubida rok wng? Chwng ba oro eko tongnani thampui rok warjakma tongo. Hwnkhe thunani kosto wng tong ta chwng tabuk o jaga. Thik mote bo ma koya hwnkhe gunda rok bo mansukya ko maya gaja. Hwnkhe ba thunani kosto wng ta chwrai borok rok ba chwngbo. Chwrai borok bo kosto, okra rok bo kosto no wngo o jaga o. Hwnkhe chwng haino hai yango ani yang yagra phasing haino hai chakrajwk khoroksa tongo. Obo hai jorao to nini chwrai rokno pori rwui nok hugo mamui humui songwi lenglaui tongnani jora. Kintu norokno nukha o jagao belai jwngjalni bisingtwi chamung nwngmung kwrwi, nwngnai twi kaham kwrwi, gunda kwrwi, obo hai khe ma tongphaimani. Bahai ma tong nok huk khibiui nok huk baijak o jaga ma tongphaimani? Wngkho chwrai porina jora ma thik mote school ma wngkho perebo ma thaya, school ma thaya wng tongkha. Chwng nok nukhungno khibui ma wngkho oro ma tongphaikha bahang tola rogo. Khung bwswk nok baikha nini? Khungdamno baibaikha jotono. Je tongma nok jotono baibaikha. Chwrai school thana jora ma thaliya, perep thana jora ma thaya chwng kosto khaiwi porimano haino ma tongphaikha, agi thik mote thang tongmano wngkho thaya karwi ma tongphaikha o jaga bahang tola o. Haino hai tei khoroksa chakrajwk tongo. Khung bwswk nok baikha nini le? Nok khai ani baliya. Baiya phano tongnani jaga kwrwikha, bai thangbaikha jotono. Tok masa chomna bo jaga kwrwikha, musuk masa chomna bo jaga kwrwikha. Chwng amtwi khe kosto khai oro tabuk nok nukhung khibugwi ma tongphaio chwng. Chwrai phangchini waisa phano obo hai jora rok ma da mankha? Maya kho chwng amtwi hai. Waisa phano ma tongya kho, tabuk sak jora wngkha, chini boyas aswk wng thangkha. Bwsa bwtwi kaibaikha, borbaikha, chwng tak sak jora amtwi khe ma tongya, taklai ma tongo tini iko omo hai salo. Tamo khai chwng o dabino chwng sompuno khaiya sa ponto chwng o jagani tai kutur mailiya. Chwng bo jaga tongwi nai nok se kwrwi chini, huk se kwrwi. Chwng amtwini bagwi ma tongphaio kosto khaiwi. Oro tini bai hortam. Robban dini simi chwng ma thuya, eko tabuk sak jora chwng ma thuya susto khaiwi. Orogo to waisa waisa sijak ang hwnkhe obo ani nok ya, nogo kiphil thana nango rok hwnwi abo hai rok wansuk. Wansukma khe chini belai se kwbang nok nukhungno khibiwi chwng amtwi khe kunu dino tongphaina muchungya. Bwsa bwtwi chini mwkhwtwng phangchala kaijak tongo, wak masala tongo, tok masala tongo, chwng nukhung gwistino khibiwi amtwi khe kebo tongna muchungya chwng. Chwng omo hai kosto ma thuya ma chayani bagwi chwng amtwi khe ma tongphaikha. Chwng Sorkarni bwkhak tei kunu chubachu rok da mankha tabuk? Tak sak jora chathai khe manwi tongkha chwng. Rang ri khai chwng kunu phano tak sak jora bebosta wngya kho chini. Tamo khai wngya sa ponto chwng o jagani kutulya. Chwng haino hai yango tei khoroksa chakrajwk kok salaiyani yang kisa phaigra di. Chwng nugwi mankha nini mokolni muktwi yorjak tini. Haya diba? O jorao norok nok hugo tung tung mamui khumui songwi busuk, takhuk bukhuk rok bai tonglai tonglainani jora. Waisa phano nwng wansukmung no phaikha je nogo kiphilwi ani nok kaham nugwi ano, ani tin kaham nugwi ano, ba nini norokni kamini je nosto wng thangmani rok haino hai nugwi phiran hwnwi abo hai rok wansukmung rok phaikha. Isor tam jani khaikha sidung. Aswk chwrai phaisini mwswk wngkha, omtwi rok manjakya kho. Tongnani nok dupha saphano se kwrwi kha ani. Tamo khai wngkho philwi twlangya mungsa se. Jotono sap, jotono tongthai kwrwi kha. Ang khabo bomliya. Kok ani apta se thik kwrwi hai wng tong su bokhorok rok. Bwsa bwtwi nini musuk misik jotono tongna jaga kwrwi. Hwnkhe o sorkarni saijo chamung simi se mano. Rang da mano maya, bobo sao mwswk, bobo sao mwswk, ta poito se kunu wngkho kwrwi khe. Aboni bagwi kha bomya oro tongphaio. Nok huk kwrwi, aswk nok kaham huk kaham chwng kwrwi twtwi tisamani wngkho chukya twtwi. Abo se tak porjonto se kunu wngkhoya, kha bomliya nogo tongna muchungliya. Kobor hai chini tong sio. Kok samano, sama logi logi no pok tong sio ani. Aswk. Bo hai adino kirima singcha mangpili nugwi mankha adino. Kothor nobar watwi phaiwi tongna jaga kwrwi, aro tongano, aro bo ho ho, aro tongano. Musuk khaui gual nogo wngkutwi, abono hari pe kai tongbaikha tabuk bo. Tongthai kwrwi. Abono. Tabuk norok se obo hai khe school rogo phai tongphaio. Nwng saka je nongni nogo mal mata tongo, musuk tongo, tok tongo, pun tongo. Borok khe bahai khe tongnai tongkha norok thangwi da chobwi nok rogo? Ahaino wahadarok rwi simi ma phaikha. Hwnkhe iko taisa oro noro ma phai phita, tongthai se kwrwi, rwjai rwjui kwrwi kha, a kangsa kangnwi tongma se. Kono mote khai. Nokni mairung rok, mai rok khe bo twi obo se. Mai rok bo kwrwi, kheto bo kwrwi bwla chini rok le. Kheto jumi kwrwi, chwng haino aji chai tongma se. Obo swk kaisa kwlang thangkhe chwng boro tongnai. Hwnkhe ani bokhorok ba kobor haino wngnai bwle. Hwnkhe Bwsa bwtwi rok bo wngkha 11, 12 pass wngma se chakri rok bo maya. Bwsa rok bo kosto. Bwsa masa 12 pass. Abo bo chakri rok bo maya, kunu sorkar ni bo kunu mungsa bagi bo maya, je aswk tong haimani. Obo swk khe kosto khe nok huk tisa ma se tak poito se. Omo swk khe kwlang thang khe Isor chwngno khairokma kwrwi kha da hwnwi ma hwn ta ang bo kobor hai wngwi. O aro aro tong bo kha santi kwrwi. Tini kok tak samani no tabuk no muitu pok thanai ani. Abono tamjani khaino o sorkar ba. Chwng haino hai yang phasing bo chakrajwk rok tongo, borok bai bo thaya thani kok salainani chaitoknai, mangpili tisani no koinai twrwk twrwk yang gana o phainani bagwi, chakrajwk khoroksa nukha, bo bai thaya thani kok salainani ya khe yango chakrajwk tongo. Tamoni bagwi norok tini nok huk yakarwi, nok tongmani da, nok yakarwi da oro phai tong phai, tamoni bagwi tong phai, kisa swrai swrai sai khna. Aw, tai tang khainai chwng ba. Je watwi wawi hwnwi wawi kothor kwlaiwi nobar watwi phaiwi jotono nok swplai kwlai thangbai kha hwnkhe tongnani jaga kwrwi tai nok maimui songsana jaga porjonto kwrwi khlai kwlai thangkha hwnkhe tei boro tongsinai ba hwnwi phailai kha ta chwng oro jokhon je bui joto se kuthum laio hwnkhe ba ang bo thangsinai hwnwi phaikha ta. Para chukti da oro phaina nangkha na je baijaknai rok se? Para chukti no hinmani je baijaknai rok khe jotono phaibai kha je baijak rok no ba ja. Tongthai nok kisa tongnai rok no borok nogo tongbai kha ta. Hwnkhe ba tai tang khainai sorkarni chubachu phano chai tonglai sino songna se jaga kwrwi kha hinwi phailai kha ta oro. Chwrai phangsini simi waisa phano obo hai rok no nukha kisa sai khna. Nukya kho, nukya tabukno. Bo hai adi no wngkha. Watwi wakha kothor kwlai kha, hwnkhe pa bai kha, bai bai kha baksa, hwnkhe dukhu ma bai kha baksa. Kothor kwlai kha. Eko thumani nok ta, hwnkhe eko nuhuka rok ta, bai bai khe ta. Hwnkhe tai khungsa nang porok no baijak no, pa bai khe ta, tongna hata kwrwi khe ro. Obisoron. Chwng haino hai yang rogo bo kok salainani chakrajwk khoroksa achukjak. Adin horo bobo hai mangpili rok nwng nini mokol baithang nugwi mankha kisa sai khna rwdi. Abo khaito jotono saimani sini oro khaito kothor kwlai kha kwbangma, erpore nobar watwi kwbangma phaikha. Kothor kwlai khe ojonto paikhe gonta kaisa motom kothor kwlai khe. Hwnkhe abo sarika watwi kwbang wakha, nobar bai watwi bai kisisa phano nongkhornani jora bo maliya, hwnkhe nokrok jotono kothor kwlai swplai kwlang bai khe tai thuna chana jaga kwrwi rok wngwi tongkha. Abo hai khe. Tabuk to obo hai jora o to nwng chakra nogo, nogo lenglawi tongnani jora nini hamjwk busukrok bai kwchang kwchang kok salaiwi nogo tung tung tongnani jora. Tabuk obo hai khe school nok rogo phaiwi ma tong phaimani, thwi manya, thampui barjagwi bahai ma tong? Kosto khlai ma tongo tei. Tini bai khe 3 din choliwani. O paka rogo chwng boyaskor borok haino kwlai bo thuwi maya. Hwnkhe ri rok poja poja tubui phaina bo chini thani eko tubujakya tubui maya ta. Hwnkhe haino eko paka o ma thulaijak ta. Omtwi khe eko 3 din tini bai khe choliwani. Ahai ta. Chini khorang naitongnai takhuk tei bukhuk song norok khwnawi mankha na. Belai jwngjalni bisingtwino o jagao, Lephunga simi ya o Obisoron amchaini lukurokbo. Chwng khwnai mankha borokni khuktwino o jagao chamung kaham kwrwi eba thuyam kwrwi, gunda kwrwi, thampui barjagwi, nogo je lenglawi tung tung tongmani hai khe ma tongya phano. Tini borokni koksil chamung obono. Haste hapangni bwkhaktwi nangkukmani chubachurok, je chubachu abo, obo hai chini Tiprasa bororokni bagwino khatijak. Hakotor hapangni bwkhaktwi bo abo hai rang puisarok rwjago, obo hai chukya bororokno eba biyalo kwlaijak takhuk tei bukhuk songno chubanani bagwi. Phiyaba lukurokni swngmung tabuk o jagaono. Koktisal horo obo hai khe bankunti kotor phaimani yagulo bo tini bai khe hor tamwi tongo. Phiyaba haste hapangni bwkhaktwi tabuk bo jwngjalo kwlaijak takhuk tei bukhuk songno chubachu rwnani bagwi abo hai rang puisa eba dal bidal sebrok rwjakya. Chwng borokni khuktwino swrai swrai abo hai kok silchamungrok khwnai mankha, norok nugwi mankha na. Nai naikha hwnkhe belai khe khakam sere sere, belai khe uanama singcha. Keboni khugo khwnai mankha chwng chwrai phangsini waisa phano obo hai khe kirima singcha mangpilirok, eba khe obo hai bankuntri phaimarok, kothor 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 kwlaimarok nukya kho hwnwi. Phiyaba swngmung tabuk o jagao se. O Tiprasarokni hamkraini bagwi, eba khe hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi haste haphangni bwkhaktwi rang puisa kwbangma jagao se swbaijak tongo hwnwi kwbangma rajnitik bodolrokni khuktwi eba thwngkwrwng bodolrokni netarokni khuktwi sajagwi tongkha hwnkha khe a rang puisarok tini biyango thang eba obo hai nok huk kwrwi takhuk bukhuk songno chubanani bagwi tini haste haphang bwswk jora twi swkangwi phaina bo jorano eba mangpili no kok sanai. Chwng obo hai kheno nugwi mankha mangpili tisareno koinai yango takhuk tei bukhuk song kebo ba ayang phaching rogo mamui rok songlaio, kebo ba horni chamung chanani bagwi o jagao tiyar wng tonglaio. Phiyaba nok hugo tongmani swk ma tongya phano borok obono no kha kochomwi jorano nasinglaijak haste haphangni chubachu. Nok baijak, nok swnamnani bagwi eba tin pajak, a tin no swlai haino hai kwtal riphinani bagwi. Keboni obo haibo mangpili tongo, keboni musuk thwikha, keboni pun thwikha, keboni mal matarok kwbangma nosto wngbaikha, bwskangni jorarogo borokni wakrok thwinai. Phiyaba o khoti puron rwnani bagwi haste haphang bwswk jora, bwswk dati swkangwi phai, abo jorano kok sanai. Mangpili tisanai Suchini logi ang Ranjit, Chini Khorang. Laithangjak-no muitu manhor khe mokolni muktwi oro. Laithangjak-no muitu manhor khe mokolni muktwi oro. Bwkha da le da. Koktisal hor diporni kirima singcha Bakunkundri o chwng nugwi mankha. Haste gwnangwino belai kirima singcha khe chini Tiprasarok biyalo kwlaijak nok huk kwmamani yagulo obo hai khe Obichoron rwngnogo norok tongphainani nangkha. Chwrai phangchini waisa phano nono nukha obo hai kotor kirima singcha Bakunkundri nini. Tabuk to bwrwi swk wngwi tongkha. Aw, nukya. Bahai bahai wngkha adin horo, kisa sai khwna de. Roibani horo ni simi kothok watwi phaimani nok nukhung pai thangma khe chwng tabuk tongnani jaga kwrwi. Bati bokchana bo jaga kwrwi khe chwng bwrwi bura bati bokchai tongna jamani yak solai khe. Ano ang sama tongo balka nokhorwi thangkha chwng tini kwrwi tabuk. Hwnkhe kom tei khe dabi dabi jama jama hwnwi phai tong phai jak kha ta sorkar no nai hwnwi. Ma da ma jano. Tabuk nok hukrok nini bada baikha eba tin rok da pakha? Baiya, bai phano pai thangma khe ta. Tongwi maliya. Tongwi maliya ta. O jaga o to tabuk nok hai wngya. O jaga o je ha o no paka o thunani nango. Norok hai chakrajwk chakrarok bobo hai jwngjal wng o jaga paka o thukang kang khe oro gunda kwrwi thampui barjakna nango. Chamung kaham ma chaya, twi kaham ma nungya. Bahai osubida wngya da nwng tabuk? Osubida wng ta. Yokha wajagwi chwng thwima tong phaijao. Tamo khaijana ba. Abo Isor thani Isor se chwngno khairokya hwnkhe. Tamo khainani. Abono dabi daba da manjano hwnwi chwng khe tong phaijak jao ta. Chwng haino hai kok sawano yango nugwi mankha na yagra phasingo srapsani bagwi phano eba horsani bagwi phano, wngthang abo talsani bagwi phano, borok o thuyam rogono agini nokni thuyam hwnwi borok uansugwi o jagao sal par khaio, jora par khaio eba obo hai khe borok nasinglai tongo haste haphangni chubamung rokno. Ang mankha hwnkhe haino hai kok sanani bwkhak thanglainai, yango chwng bai kok saya tongkho, hwnkhe thaya thaini kok salaiano. Nini le bobo hai bobo hai nok rok tin da bakha eba nok rok da baikha khe sai khwnarwi radi. Ani roibani horo nok rok kothor bai jotono bai thamaikha. Aboni bagwino chwng oro suranathi hai khe tongma tongphaikha ta, tei tamo khaina sa. Sorkarni chubachu da mano hwnwi chwngbo phai tongo. Taksa jora tei kunu kok saya ko chwng chamung le manwi tongo. Bisingtwino. Dukhuni bisingno chwng tak tonglai tongta oro. Bahai nok huk yakarwi, kami yakarwi no hwnwi mano. Norok tabuk takhuk bukhuk piring poroi hai khe o jagao kamini lukurok thansa khe tongthani, chalaithani, eba thulaithani kwbangma jwngjal rok achai khna. Bahai ma tong, salbwswng yagulo kiphilwi nogo ma thangphino hwnwi nwng uansuk? Taphuk phano salbwswk ma tongno chwng uansugwi maya kho ta. Abono chwng sobrum brumno chwng je phainai rok chwng uansulai tongo. Chwng ba mwswk kosto khe mano tong sinani chini dewal rok kuwak thangbaino. Sorkarni tin buphuru manwi chwng bui chwng nogo kwchang kwchang khe tongnani hinwi chwng uansuk laimang taksa jora tei mwswk jora tei chwng tonglaikha. Belai uanama sisa o kok rokno uansugwi naikhai chwng kha khamchere chere wngo. Buini aro si chwng nuk rwo, TV rogo nuk tongmani, tabuk chini sago kwlaio, chwng mwswkna nwnwi uansugwi maya agio. Tei tamo khainai, chwngno bui sorkaro chuba khaiba chuba chakha, chwng abo hai uansugwi oro phai tong phaikha ta, nok hu yakarwi. Phiya ba tabuk kaisa swngnani muchungma hwnkhe, chwng to yabrwi ya, chwng posu pakhi bo ya. Chwng borok wngwi tongkha hwnkhe, chwng biyalo kwlaimani oro hornwi hortam wngkha. Buini bororok, buini bosongni bororok hwnkha hwnkhe manwi paikhamu. Khe chwng tabuk bo rwjak ya. Tini khwna hwnjagwi tong. Nwng bahai uansuk salbwswk nasingnani nongno? Eba a rang puisa chubachu rok manani bagwi mada manno man ya nwng bahai uansuk? Rina hwnwi khwnao, rina to hwnwi khwnao. Hwnkhe ta phano yapha maya wngma uansugwi maya kho tei yapha kwlai ya wngma bai. Ma rwmano maya. Kunu uansuk maya kho tai ko. Be nasingjak ta bwkhao khe jotono chwng oro je tongnai rok manani hwnwi asai tong tai ko. Belai khe hambai nini jora kaham rwmani bagwi. Ang mankha hwnkha khe haino hai tei khoroksa khoroknwi bai kok rok da salai mano nainai. Chini yango haino hai chakra je khoroksa achukjak ang bini gana o thangwi kok salai anw. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song. Norokno haino hai sanani kok kwlaio. Chwng tini o biyalo kwlaijak takhuk tei bukhuk song bai baksa phaiwi borokni gana o eba borokni tongthaio, borokni jwngjalo phai bacha phaimani kaisano naharmung. Borokni jwngjalo bo chini bo sak baithang jwngjal. Borok o jagao thampui barjagwi tongmani, chamung kaham ma chaya wng tongmani, eba nwngjaknai twi kaham thangwi tongnani bagwi dal bidal seprok man yangwi tongmani, obo ang nijibo manjagwi tongmani hai. Ang saisung simi ya, chini joto Tiprasarok chwng tabuk obo hai khe jwngjalo kwlaijak hwnwi chwng uansuk laijak. Obo hai kheno ang bukhukno swngnani muchungo. Khorok bwswk nini nok nukhungni borok le oro tini obo hai khe o school o phaijak? Ani nokni no. Ani nogo bwsa masa, bupha masa, ang masa ta. Mak tham ta khe jotono oro mang ta. Adin horo je Robibar eba koktwi salni horo bwswk hor kuthugo norok thuda thubai khe a jorao. Biya thunani swkang mada uansuk je horo obo hai khe nok huk kichik eba nok huk rok obo hai khe bai kwlai bai hwnwi. Ang sari bango kisisa mukum kha. Hwnkhe watwi phai khe no khwrwngsa kha. Kisa phano ani nok bini bumung no kwbaisik. Ebri kwbaisik nok hasi nukhung. Ebo nogo hapna moto ya, ebo twi school jora. Ri chum kangsa phano kwrwi kha, joto si thangma khe pom pom mwnamwi. Hwnkhe buini nokni gori, aji gori tubu bo, kheja balsa tubui songwi jana bo, thapa bo joto twi kupulung. Hwnkhe takhwlai kisa buini kheto bai khaima bo, wngko tin char kani khaima jotono mai bo kwrwi kha. Ani kheto kwrai thangma khe. Tamo khai chana hwno tabuk ang. Agi khe bo tamo khe sa hajar rok thangwi samung rok khlai de sa kheto jumi kwrwi sini. Hwnkhe nok bo chukuru chukuru khungnwi tongmani abo jotono nok hasi nukhung nuhuk abo utala nok bo utala. Wngko ri kichim jero tubui thui tong hai jao, kun phan kwrwi ani. Aswk goti wng tong su. Tabuk kun khai phano ang abono iko oro kisa misa mang khai ba. Tei kisa misa phano ek jala rok khai phano tongo no hwnwi uansukmani tabuk poito se kuno maya tei khe. Hor bwswk tong kha norok o jaga o? Tini bai 3 din. Tini bai 3 din. Sabo, sabo norok bai phai kok rok sapai kha, kuno montri ba SDM sabo, sabo rok. Ang bo aswk sasung sana rwngya ta abo tei rok phala phakya. Phala phakya. Tamo salang borok? Wngko rang 7000 kai rwnani hwnwi salang tei khe. Hwnkhe borok teisa inquiry khaiwi wngko naiwi wngko khaiba kwbai hwnkhe bo dalan rwna rok hwnwi sabai hwnta. Hwnkhe ani nok khai bala baiya thingno jotono kisa phano kwrwi kaham, jotono hamya. Bini kenche berai kwlangma hai musu musu bolam kotor kotor kisa phano kaham kwrwi. Hamna moto ya ta bo kokhlai tongmai nogo. Abono aro tongwi tang oro tong tong khe tei khe tong bo kono khasi kwchang liya kisa kwpla. Thangliya ta. Oro no hopung samung kwlai tonglaijak kha tei khe. Sorkar no chanani kisa misa rwi tongjaba. Tei tamo khaina ba. Sal rogo jora mankhe bai saisu nogo thangwi, saichung rok nogo thangwi, a kichik kwpla nokha nuhurwi tongo, nogo tongtwtwi no. Nok bisingo tongtwtwi no. Bahai rok ma tong aphuru bwkha aswk, aswk, aswk samung kosto khe tangwi samung tangwi nok kaisa kaisa ajini. Kablai mang tonglaijao chwng. Kheto bo thangya oro bo kamang hailainani. Nogo tong bo kablai tonglainani. Hwnkhe bol bo kongsongso tongjakmani abo bo jotono bol nok uri talang baikha. Hwnkhe bol bo kisi thapa se twi kupulung. Bo jaga mala sapa se tubui songcha sina hwno. Kwrwi suka goti abono kablai o kon phwrwkha no. Bomtwi khe bangsinani chwng hwnwi uansuklai tong tei khe. Bo ta biko oro mamang kwlai tongphai jabai khe ta tang khanya ba. Ajina bo somoi kwrwi, gurina bo somoi kwrwi, haino tonglai kha ta. Ma chaya. Oro chai tong ja tei khe. Sorkar no chari tono chwngno. Oro to sorkar no kharwi chari tono chwng jotono. Khe rang rok khe manani hin tongma maya kho ta tabuk. Obono belai uanama singcha chini Tiprasa rok. Agini simino kwrwi hinba kwrwi abo hai lukurokno bangkugo chini amchai rogo, chini kami rogo. Phiyaba haste habangni bwkhaktwi nangkukmani thangwi tongnani bagwi mungsa phano sep rok manyano hwnwi mano chini Tiprasa rok. Abo haste habango jesa bodol phano phaithwng, jesa rajnitik dol phano haste habangno twi dulthwng. Phiyaba chwng bisi bisi abo hai khe mang chwng chini bosong rok, chini piri piri tei bwswk manjak sinai eba tei bwswk chwng birman horna nang sinai. Abo swngmung rokno tabuk kwbangma lukurokni khao achaijak eba bukhugo pelaijak. Phiyaba obo hai mangpili rokno nugwi chini khorangni bisingtwi nogo achuk totwtwino, borokni mokolo simi muktwi ya tini hasteni joto lukurokbo norokbo mokolo muktwi kwlainai. Tamni bagwi hwnba je patimung kokti sal hordi poro pati phano aboni yagulo hornwi jora laikha, phiyaba haste habangni bwkhaktwi tabukbo nangkukmani sebrok rwjak ya kho borokni thani. Chwng obo hai kheno ani yango tei khoroksa khoroknwi chakrajwk song tongo, borok bai bang kok salaiyano, kisa kok salaini khanai de mano. Ani khe, ani bo bali bai ya no. Ebre pa mani, ebre joto, joto kichik thangma khe. Tong mali ya tani bo atwino. Hwnkhe dole bathano thang tongo sino hinwi ma phaikha ta. Musuk mangnwi maktham tongma bo abo chwng khoroktham tongjago suk masa. Ga bura no khe khai khe khe tai ko musuk. Tong bwla nok bukcha kari manya. Jebo kaisa ma tonglaikha. Abo nok khe bere tongnani moto kwrwi khe kisik, kisik mama. Hwnkhe sorkar bo eko tabuk gosima tabuk riya hwnkhe kunu phano bebosta wngya kho ta. Amtwi khe eko tonglaikha. Nogo thangkhai mwtwi kwlai kablainani. A je tonglaini mamung songwi ma kabu bwla. Jotono oro ma phaio. Yang twi ta. Yang obo khoroksa chakrajwk bo bai kok saya kuna. Kisa kok salai nwng bai bo. Kamini nini noksa nogari rokno nukmani eba nini nok nukhung rok le, bobo hai, bobo hai jwngjal rok a din horo nwng nukha eba manjakha kisa sai khna rwgadi. Roibar ni horo watwi wawi somang pokhana kotor kwlai tin pa bai chwngbo amtwi ta joto se chwng tongwi se manliya. Hwnkhe toloi baksa no ma tongwi se nai kaka koko wnglaino ma tongo. Nogo thangkha hwnkhe aphuru muktwi se phaio. Tongna bo jaga kwrwi. Logini borok bo kwrwi ang ba ebere birmana hai wng tongkha ta saichung. Mai toloi baksa namo hai tongphai jaga tei bo tamo khainsa ta. Saichung. Phiya ba sal bwswk tongna nangno nwng abo hai kheno nok nokni ongkhornani swkang chongwi da nakha o jaga o norok je sao ba norokni chubachu manya sak nogo kiphilya hinwi hor bwswk nasingnai. Je tongsa bui tongsa ma tongnai ta sapta dangno bwswk wngno. Tamni sanai dol tongkhai dol bai ma tongnai ta. Ang hinwi bo borok saichung le nogo kaka ko, ko tongnani watwi se kwlaijak hwnkhe. Dol bai baksa ma tongnai ta ang bo oro. Bwswk wngno bwswk tangna bole tamni sanai. Sapta tangno tamno. Haino hai ang tei khoroksa chakrajwk, kisa kok salai nwng bai bo. Chwng haino hai oro kok salainani bwkhak thanglainai, ani gana o yagra phasing nukkhana. Bini bwkhwnai rok phurwi thangbaikha. Hai diba, umor wngya hwnbano 90 kasa kasi eba 90 ni laijak phano wngwi mano. Phaidi bini khuktwi bo khwna laiano tini bobo hai bobo hai patimung rok eba tamo sana muchung tongkha bini khuktwi chini khorangni bisingtwi. Nwng kisa sai khwna rwdi, a dinni patimung rokno nwng chwrai phangchini waisa phano nuda nukha eba khwda khwnakha abo hai khe. A kok sana naio ang bo. Nijini nana thabuni amal thangkha. Tabuk nijini amalo se ang muti manjak tongo. Hwnkhe abo sonini bagwi da wngkha, ani kwpal da wngkha. Manjak thai da wngkha. Manjak thai da wngkha. Tabuk se nahadi gorki isti kwrwi khelai muti khe ma tongo. Mokol nukya ni somoi tagwi maya ni somoi. Bomtwi goti bo kwlai tongkha. Abono khe sana bagwino. Ma wngkha. Tabuk muchuk somoyo muti kwlai tongnani kunu wngkha da. Jora ya. Jora da wngkha na ba. Sanja kwlai kheno himwi se manya, oroni oro se thangwi manya. Tabuk o somoyo se nok huk kwrwi khai muti khe ma koboni ma tong khai. Bomtwi wngnai. Dukhi bisoi ya da ba. Bo nok joto se derajak wngkha bo jaga tongna ba. Watwi wakhai joto se twi kupulung tongna jaga kwrwi. A dino bo chwng ebo chwngkhe tola sa bwsa bwtwi suk thai kwlai ma tonglai sio. Nwng khari thangna hwnwi ba himwi maya nwng biyang khane gano bo yakarwi suk thai bo thangya bo ki jago kwlang thangnani thwda thwino tamungno. Hwnkhe tabuk iko abono je mankhai to chwng iko kuthak waliya sini siya, sisukya sini thamung mankhai ba chini bo ekta kaham. Ya aboni bagwino iko. Hwnkhe chwng oro sabjwk tongmana ba. Iko san satom tongma se, wak masa tongo, tong masa tongo, ayang tei salo khe ma thango. Phiyogwi ma toni baio. Hwnkhe a nogo tongnai se masa phano kwrwi hwnkhe. Sabo abo hata rwnai, sabo pun digra rwnai, musuk digra rwnai. Tini se sacha musuk phiyok masa biyang biyang thangma kya. Nutugwi se phung bai phung, phung bai phung sahorwi se digra ma rwi se. Ga digra rwng sabo sai tongnai. Yamtwi tai. Agi buini khukrogo se khwnamani eba kerang kothamarogo se khwnamani obo hai, nokha sakani nokha kwlwirok kwlaio eba budul budul kothor busu gwnangrok kwlaio hwnwi. Phiyaba chwng tini norok mokol baithang nukha je koktwi salni horo. Waisa phano obo hai nuda nukha mokol baithang obo hai bankundri kotor, kirima singsa kotor kotor kothor bwthairok. Kisa sai khwna. Obo hai ang sana muchungliya. Ani nogo jotono kwpla. O kothor watwi phaiwi. Ani bwkha thwi kwrwi khe. A nokno ang nugwi se maya. Aswk ang kha kham. Ani bwkha tabuk bai bini tabuk. O nogo thang khe, o nokno nukhe. O hai khe naisik abwi phai. Ang bwkha bo nogo kha kwchakliya. Bwswk nini nok abo hai nosto wngkha? Ani nok khungtham tongmani. Jotono yang pogolani bo pa bai khe nukha. Hwnkhe tai a nok kotor bo pa kha. Mami song chama nok bo jotono kwpla. Tin sabo hai khe pai thang bai kha, hwnkhe norok bo jaga o kharka o jora o nok ni ongkhorwi ya kharka na nogo no da tongkha? Nok bisingo no ri hungwi o kona sakai tong bai kha. Ani nogo ani bwsarok bo nogo kwrwi, chwng bura bai kwnwi no. O kirimani bwkha kunu khai o apta thik thik wngya ani, ai bai kha khamani sir kok bai tongkha. Aswk kai bwkha o samaliya yang pherang basano nobar basano nok gwnangwi nobar borok phaimani ho tongna se jaga kwrwi watwi bo jotono kisi. Obo hai achai phaimani manjakya kho. O chwrai phangtini mani ongoni ongkhorwi phaimani. O ama bo thwisa wngya bap thwisa chwngno khibi kwlangkha. Chwng obo hai manjakya, obo hai manjakmani. O chwng achai phaima tei sal kok kwrwi kha. Sal logo waisu waisu eba sarik phung rogo nok rogo thangwi nini nok no haino hai nugwi phikha hwnkhe bahai ma tong nogo saichung jora rogo thangwi? Ang tongna muchungya, nogo kha bo thakya. Obo hai khe ang phai, ang thangya nogo, ang oro tini bai tin din ek lago to thui tongo. Nogo thang manya. Aswk khe ani bwkha ang a nokno nuksa maliya, agi naisa kanya. Omayo ang bo jaga tongnani ang kau tongo. Aswk khe ani bwkha dukhu nangkha. Phiya ba o jaga o to nok ya, nini sak baithang nok ya ta. O jaga o nwng nok ya ni bagwi, nijini thuyam ya ni bagwi horogo sijana. Horogo sijak ang khe burum baram bachai rogo bani nok ya, nogo ang thana nango rok hwnwi rok waisu waisu wansukjak twi rok ta wng thung nwng. Bai nok hai ang nai muktwi thangya oro o. Sijak ang khe o nok nukhung hai khe omo nok ya bwla hwnwi rok ma hwnta bwkha o. Abo muktwi adang budang ni bagwi wngta. Thopano muktwi thangya alai jila rok hai nai sijai thangta. Eba sak sakni rang puisa bai, sak sakni phan bai o nok rokno haino hai chwng khnakha je jora lerkha hwnkha khe watwi kwlai haino hai kutha rok bai bai nai keboni nok rok nosto wngnai. Hwnkhe haino hai abo hai nok rok tisai manphinani phanda tong norokni? Ang tei maliya, ani shokti kwrwi kha, tang maliya. Tei bahai ang tisa sinai kosto mosto khai tangjama ba tei khlai maliya. Tabo sorkar ba chwngno bwswk jora twi chubano tabo saimaya kho. Bor chuba khai ta nok ang swlamwi manai ano nukhung hukung rokno. Boro riya hwnkhe ang bumo twi upai khe ang swnamnai. Abo Ishwar kaisa ani bisingo phai chuba phaina ano. Norok serai serai khwnai mankha na chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song nogo achuk twtwi no norok o jora o Obisoron amchaini simi nai tongkha na eba nugwi tongkha na mangpili obo kubui obo toke rogo swnammani mangpili ya. Obo hai kheno bongni mokolo je muktwi abo swnamjak muktwi abo hai bai ya. Obo mukthang mangpili. Tamni bagwi hinkhe je sanmung, je patimung, eba je kothoma, kebo phano chwrai phangchini waisa phano manjak ya kho. Obono puila chini achai phaimani eba nukmani, khnamani, obo bebakno puila. Phiya ba swngmung tini o jaga o se biyalo kwlaijak lukurokno chubanani bagwi haste haphangni eba sorkarni simi da dayitto. Chwng joto Tiprasarok tini obo hai biyalo kwlaijak takhuk bukhuk songni gana o bacha phanani chini jotoni samung. Phiya aboni bagwino chwng tini chini khorangbo chini tang nok yakarwi, chini nok huk yakarwi chwngbo haino borok bai baksa borokni gana o bachawi, borokni gana o achugwi chwng tini phai sok painani nangkha. Tamni bagwi hinkhe naharmung obo simino. Haste haphang chubamani logi logi chini joto Tiprasarok, Tiprasa simi ya chini hasteni joto lukurok obo hai biyalo kwlaijak takhuk tei bukhuk song kwrwi bororokni bagwi chwng jeswk mansak, jeswk parisak eba chini jeswk yak loksak chwng chuba lainani abo hai jora tini phai sok paikha. Aboni bagwi chini khorangni bisingtwi chwng obono hasteni joto lukurokno koi narwgo eba sawi narwgo. Chwng kiching chwng chuba laiya khe, chwng kiching chwng buchi laiya khe, chwng kiching chwng jati masa eba chwng kiching chwng obo ani takhuk, obo ani bukhuk hwnwi manlaiya hwnkha khe bo jorani bagwi chwng o hamjakmungrokno, o rang puisarokno, o chubachurokno khati tonlaisinai. Chwng nugwi mano hasteo kwbangma lukurok tini thukha hwnkha khe taini dinni sal nuklangya. Chwng khati tonmani abo bo kebo twlangwi manya. Eba chwng ajimani bo kebo twlangwi manya. Phiyaba kok oro, kok khe oro se. Chwng kwthang tongsani jeswk mansak, obo ani no, obo ani bukhuk no, obo ani ama no, obo ani nana no hwnwi chwng tini hwnwi manlaikha hwnkha hwnkhe joto lukurok biyalo kwlaijak Obisoron simiya Lephunga hoite suru khaiwi ayango Khowai phasingo bo kwbangma kamirok tongo. Tabuk o jorao nok huk yakar laiwi rwng nok rogo kebo khe balbalwi nok rogo tonglai tonglaimani. Phiyaba koimung o jagao no chwng phaidi borokno chubachu rwnani bagwi swkangwi phailaiyano joto thansa khe chini khorang bai baksa. Mangpili tisanai Sushil ni logi Probir tei ang Ranjit chini khorang. Tonglainai, muito narwknai, choloinai bwkhani.